Jemaah Menteri paling mengecewakan dalam sejarah. Shahril Men- Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, aijja ekkán hóbor laiccé de, ere WhatsApp mazé giya wa, hóbor soler de, ere WhatsApp mazé ekkán message soler de, foto ekkán loi. Mane añárar Rohingyare ere Anwar Ibrahim hoódde ziba Malaysiar montri asé, montrir torfótti añárare ham goríballa UN kalla ijazot diyé buli hoi, baade ekkán WhatsApp hóbor niyóle. Te hóbor yián fúni baade beci kúci lage, duijja thaim hóbor yián fúni UN kalla ham gorí faren hoi, baade Allah dile dur giyé yián hoi, baade beci kúci lage. Tarfore ere Mogorottú to fúnilam de ere mosóitor mazé aga guró giyé, mosóitor mazé to dua durus goijjé. Alhamdulillah, beci kúci lage. Tarfore ere fúni de ehón hóbor mazé sai de ere ziba niki ere añára Rohingya Daily News buli hoi, baade uggwá news, hóbor tóbor hoó diya. Te ibattú fúni de yián fake buli hoór, yián misá buli hoór. Te endilla misá zettó hoiye ar motto añíyo goli tuwai sai, sai de sóiyi yián. Ere gura yar 2 bosór agor video, agor foto ekkán loi baade ere WhatsApp mazé endilla giya goijjé. Te yián babote añíyo hoi, uggwá gura mittá video banai de kiyólla fottí zone zani faran, kiyólla hoddúr maincé endilla fare buli hoi baade hoibo diya asé, endilla kúci dilor mazé giya táibo diya asé. Yián dóriya bout ekkán gollot ham óit fare ba maincótte yián dóriya añí zanai di. Añárar bái ziba Daily News buli hoi, ibar hóboror mazé fúni, hóboror mazé hoódde yián giya sóiyi no buli yián hoiye. Te añára fúni sai. Te mazé mamala endilla no. Onorare añí diyum de foto, original foto óilde yián. Te yián mamala óilde 2022-or December macor mazé tulle de. Buijjó né, foto yián ar bolke video sáñti beca beci asé. Ze thaimor mazé Anwar Ibrahimor torfóttu búror mazé fas óiye. Búror mazé fas ói baade onora ziyán habos dekór, habosor mazé tún leká ókkol dekór né, leká íinor mazé hon manúic, hon montri, hon levelor, buijjó né, yáni mesalor toror hoitó sailé Malaysiar prodhan montri hon óibo, Timbalan prodhan montri hon óibo, montri Kewangan hon óibo, buijjó né, yar baade montri Luar hon óibo, buijjó né, mani zeto kisimor montri ókkol asé riya, montri Pelancongan asé, montri Komunikasi asé, montri Pendidikan asé, buijjó né, baade montri Perpaduan asé, baade montri Agama asé, buijjó né, montri Sumber Manusia asé, montri Kesehatan asé, montri Jabatan Prodhan Montri Sabah asé, buijjó né, zeto kisimor montri ókkol asé, ítara bekkúnor les habos yiánor mazé, buijjó né, íbar torfóttu social media mazé aái baade ítara búrot fas óiyore elan gorí diyé de hon manúic hon kurusir mazé boibo de yián, buijjó né, habos yiánor asóliyot óilde endilla. Hóboror mazé to news yián fúni añí hoitó ki aijja eto boro giya ekkán ói baade kiyólla ere mosóitor mazé ere boro boro maincé elan gorí diyé, añára dua durus goillám, Allar hañsé cúkuriya adai goillám, mani Allah ye añárare eto niyamot ekkán diye, hoi uggwá dilor mazé dóñr ekkán azu, dóñr ekkán kúci lagiyé bo. Te hóbor yián fúni baade ar motto Daily News yiánor hóbor yián fúni baade te lela gorí sai, añíyo YouTube or mazé, hóboror mazé giya mazé zai baade Google or mazé lela gorí sai. Te yar 1 bosór age, 1 bosór, 2 bosór age giya goijjé. Te añí sai di baade 1 bosór age tulle de, yar 2 bosór hañsé hañsé diriya. Te endilla dirir foto ekkán loi baade añára WhatsApp or mazé giya voice message diyan loi baade aga gura kika durer hodún maincór dilor mazé giya gorí félai di fake news en hoile, oto fúni hoile kúci lagi, ar motto yián fúni baade ocánti lagi, endilla ariya. Hottí aró foto diyan tuáñra fúniso, ar sai añára fúni sai iba hottí aró diyan. Dan Jemaah Menteri paling merujuk laporan media yang memetik Muhyiddin berkata, Pakatan Harapan Barisan Nasional melakukan penipuan pilihan raya paling besar dan Jemaah Menteri paling mengecewakan dalam sejarah. Shahril Men- Dahónne yián gom gorí dirir giya video, kuar video so. Te gom gorí dirir foto ekkán ore ita video ti foto yián screen loi baade añára aga gura giya goillo. Te arekkán óite fare mani noiya hotá hoiye, tarfore foto yián estemal goijjé endilla yo. Endilla óite fare hoi baade añí noiya hóbor mazé lela gorí sai. Endilla Rohingyar babote ere noiya statement endilla niyalai de nai. Anwar Ibrahimor torfóttu endilla noiya Rohingyalla hono ekkán statement diye de endilla video tuwai no fom. Te hoile mottún 100 percent ma 100 percent fake nani lager uan. Fake nani lager ki fake iri yián ite zendilla ze manúic ye banaiye yián. Te ere Bormisor mazé leké de, Bormisor mazé ino sai ino mazé mogor ódde manúic iba zendilla hotá hoiye endilla Bormisor mazé yián mazé leká asé. Kintu molai mazé no, molai mazé óite ekkán dilor mazé ódde biccác lage de endilla gorí faittam. Te hoile halote buza zar de yián 100 mazé 100 percent fake news. Te añárattú hono ekkán hóbor sai fúnni yián hoile yián añára agottú lela gorí sonnan beci zoruri, añára dák gorí biccác dagi. Te bái, tuáñra kuare video loi furo gorí dahái tuáñrare. Te tuáñra fottí uggwá maincór hañsé share gorí baade zanai diba buli añí aca gorí. Ziyeddur, assalamu alaikum.